Revival Crusade Dihdongh tiangin lam a kan hruaitu Bawipa hmasabik ah a min thiang thang si ko seh. Pakhat le pakhat cungah lawmhnak bia kan chim hlan deuh te ah Khrih min kan sawm hna. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim ṭi hna lai. Thla kan cam ṭi hna lai. Cun thlacam kan thiamnak ding caah van chim ka duhmi cu Pathian nih a mi hna a dawtnak kan hngalh i vawlei ah chungkhar vanram a pennak kan kauhter i kan dirh khawh cio nakhnga ding caah thluachuah a kan hrawmtu hika ah Usang Udawi ka ti hna i Siasang le Siamah Dawi an family ca zongah thla kan campiak hna lai. Ministry zong thluachuah kan pek hna lai. Kannih nih kan tuahpiak khawhmi cu cu lawng cu si. Cu hika Khrihfabu ca zongah Pathian lila sinah lawmhnak bia kan chim lai i an thluachuah a kan hrawmnak vialte ruangah kannih zong nih Khrih min te thluachuah kan pek ve hna lai. Kan zate van i tim hna usih law Khrih ṭihzahnak he lawmhnak bia chimṭi dingah chikkhatte caan kan van nei hna lai. Thla kan camṭi hna lai. Kan zate van dir ta hna usih. Ai lawmmi vialte Bawipa sunparnak voithum kan pe hna lai. Cungle kan kut thlir hna usih law Pakhatnak ah Pathian conglawmh bia kan chim la, pahnihnak ah ministry thluachuah kan pek lai, Khrihfabu thluachuah kan pek lai. Kan zate hallelujah voi thum Bawipa sunparnak pek in thla kan camṭi hna lai. Hallelujah! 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 Dawtnak in na khatmi kan Pa, na khuakhannak hi a ṭha tuk hringhran. Na fale kan ti a hal, kan rawl a ṭam lio ah hin Bawipa a hmun ah siseh, online in siseh, khim le vui tein Bawipa na bia na kan cawm i kannih nih a hal awk kan in theih lomi le kannih nih Bawipa a hauh awk kan in theih lomi, a kawl awk kan theih lomi, a kawl zia kan thiam lomi kha nang nih cun ka Pa na kan philh lo i Tu pakhat tlau lai man sian loin ka pa nih ni caan ah Bawipa nangmah in philh cuahmah in lamdang kawl ko hmanh si lamdang ah pial ko hmanh si law Bawipa nang nih cun na kan philh lo na kan chawhkanh i thluachuahnak rel cawk lo na kan pek i Bawipa cutin cun ministry mang siseh Khrihfabu mang siseh Bawipa nangmah nih thil khuarual tampi na kan tuahpiak caah Bawipa na min hlei awk si ko seh. Nene caan ah ka Pathian Bawipa Aw, ka Pathian ministry cung zongah na thluachuahnak tlung ko seh. Khrihfabu cung zongah na thluachuahnak tlung ko seh. Nangmah nih nai hman hna bantukin Bawipa hmang chinchin hna law, Bawipa thlarau ah biathli ruah chinchin hna law, na mi hna caah Bawipa ka Pathian na tizu Bawipa sam kho zungzal tu si ko hna seh. Nun khuasaunak zong pe hna law, ka Pathian Bawipa cutin cun an nun chungah Bawipa nangmah mithmai hoihnak le nangmah umpinak thawngin mikip ca Bawipa ka Pathian cutin cun Bawipa thlarau tefa tampi Bawipa ka Pathian an neih khawh nakhnga ding ca zong an ca thla kan cam. Ka Pathian Bawipa an tuahsermi vialte hi ka Pa nangmah nih na hngalh dih cikcek. Ka Pa kannih nih an ca zeihmanh tuahpiak khomi kan nei hna lo. Khrihfabu siseh ministry siseh hi hmun te an ca thla kan campiak hna. An dih hiomi vialte ka Pathian Bawipa nangmah nih Bawipa theihhngalh piak hna law Bawipa nangmah nih cutin cun thluachuah pe hram ko hna. Ka Pa nan cungah kan lung ai lawm tuk hringhran. Kannih na fale nih Bawipa ka Pathian a ruah awk a hauh awk le a kawl zia kan thiam lomi kha nang nih cun Bawipa kan duhmi nang kan herhmi na theih deuh i cutin cun Bawipa ka Pathian kan herhmi kan i hal khawh lo leng tiang in vanruah cu kan sinah na sutter i ministry mang siseh Bawipa Khrihfabu mang Bawipa thil ṭha ṭha thluachuah kan sinah Bawipa na kan hrawm ca Bawipa na min hlorh si ko seh. Ka pa an ca thla kan cam hi kan theihpiak ko. Bawipa kan in hal khawh lo leng tiang zaangfah hna law cutin cun Bawipa hmailei tik zong ṭhawng chin lengmang in na pennak a kauhtertu ah hmang chin lengmang ko hna tiah na sin zaangfah kan in hal. Caan tawite caan kan hman ṭhan lah ka pa cu chung zong ah cun na thiang thlarau lam kan hruai ṭhan law kan telpi kho tiin Jesuh lunglawm te na sinah zaangfah hal in thla kan cam kan pa kan Pathian. Amen. Caan hi a kal duahmah i tucu a donghnak kan hung phan cang i a donghnak kan hung phan caah khan kei zong nih ka siaherhmi te kaa khat hnih te cu chim ve ka duh ko. Bawipa a thawngṭha hmual ruangah nan sinah ka hung phan kho i Pathian nih cu chungah cun tutiang ri in thawngpang chiat theihnak zong pakhat hmanh khi theihter kan sianh lo i zalong emem in herh le biakinn ṭha ṭha a kan pek, herh le Pathian rianṭuantu ṭha ṭha a kan kuat, a herh le dawtu ṭha ṭha, sawmtu ṭha ṭha a kan zaangfah i cun sawmtu ṭha ṭha ka ti tikah hawi le kawm kan i sawm cio hna. Phone zong seh, cakuat zong siseh ti Khrihfabu bu khat le bu khat zong Khrih ah unau kan sinak kan langhter lam hla pin vanlawng zong a rami nan um, zaṭha a rami nan um, bat in a rami nan um, motor a rami nan um hna i Maticun tlun inn ṭha ṭha hna Bawipa na kan awnpiak. Tlun inn an zat sual la lo tiah ka dangdang zongah kut ka kaupi nan rak awnh. Zing zongah siseh, zan zongah siseh, maticun chuncaw he, zanriah he, ihphah he a phun kip khan Bawipa nih a kan chiahnak zawn cio ah diriam tein Pathian rian ah nan i tel vemi cungah hin keimah pumpak zong nan cungah lawmhnak bia chim ka duh. Cun raw a ul i thla a cammi kan nu le kan pa le kan u kan nau le vialte zong Bawipa nih an hngalh dih ko hna. Bawipa tu nih nan zate a thar thluachuahnak an pe chin ko hna seh. Hika ah kan sayate sayamah le sayapa zong nan cungah lawmhnak tampi ka ngei. Kan pawngkam te ah matite hin chun zongah lawi tak lo te kan kiang te ah na kan um hnawh. Kan khua a lum tuk. Hi Pathian rian hi a kan khinhnak zawn cio ai lo cio lo nain tangdornak le thlarau siaherhnak he kut ka kaupi biak nan on lawng si loin nan thinlung kutka nan on i si khawh chung in cu tin tein nan rak i tel cia i a taktak ah khan hmaisuan ah na kan tlikpi cuahmah tikah hin kai lawm taktak. Bawipa nih hmang chin hna seh law cutin cun Khrihfa upa ṭuanpi hawi vialte nan cung zong kai lawm tuk. Pathian rian hi thawngchimtu lawng a ngah lo i bawm dih cio kha hau. Hlasatu an sa ve lai, music tumtu an tum ve lai, mah ticun acting nge tampi lakah kanmah le zawn cio in Bawipa ai lawm sual la lo tiah ṭangrual nan lakmi vialte kha Bawipa tu nih thluachuah an pe ko hna seh ti zong kha van chim ka duh. Mino hna zong na felfai te hawi le kawm nan siaherhmi vialte kha cu ṭin te nan rak chimh cia hna. Mati cun sala tiah nan rak thanh cia hna ka hung phan taktak ve i nan na seh chih bak i cheukhat cu nan rian zong nan awp nan siang zong nan awp i mati cun nan i tel tikah Bawipa ai lawmmi Bawipa zong nih thluachuah an pek ko hna. Hallelujah! Fong chin lengmang hna usih. Atu hi lawmhnak bia chim si tikah khin tampi chim kha ka van thiam la lo. Tampi chim zong kha vancung tikah nan laksawng a tlawm tuk sual la ti ka phang pah fawn. Mah si tikah ka si khawh tawk khan ka van langhter ko lai i project a tlaihtu siseh cun ka hi music a tumtu le praise worship hruaitu solo sak in lam kip in thlacamnak in siseh caan a petu vialte chairman tlaitu tiangin Pathian tu nih thluachuahnak an pe hna seh ti zong kha keimah pumpak an i zong lawm biachim ka duh. Bawipa a ṭha ka chim cia bantuk khan restaurant a tuahmi hmanh an rawl kha a ṭam tawn. Rili cungah khual a tlawngmi hmanh an ti a hal tawn i cu ruangah cun Pathian rianṭuantu nan pastor te le hmai a kal cuahmah mi hna hi kan thazaang a der caan ah thazaang tu i pe lengmang usih, thla tu i campiak lengmang hna usih. Kan chambaunak kha thachiatnak ah hmang loin i dawmtlaihnak ah kan hmang peng hna lai i cucaah cun Pathian rianṭuantu zong hi thapek kan hau i thlacampi kan hau pengmi kha Paul nih cun a hngalh tuk thlacam ka bawm u a ti lengmang mi kha si. E cucaah kan i dirkamh peng hna lai. Cun hika ah ministry zong hi Pathian nih kan miphun caah kutke ngaingai ai thimmi hna an si cu nan theih dihmi kha si. Cu ruangah cun thlacamnak lawng si loin a lam kip in peknak zong nan rak dirkamh, thawngzamnak zong nan rak dirkamh, rak dirkamh peng u law mah hihi an rian si lo kan rian dih a si. Cucaah cun hmailei ah kan nun chung caan tawite mei hihi kan zate zong in thluachuah ham hi thiam hna usih law ti zong kha van langhter ka duh fawn. Kha a sau tuk sual lai. Hi vial hi keimah nih lawmh bia chim ka van duhmi si ko seh law thawngṭha chungah kan van lut colh hna lai. Tuchun zongah tawite ka chim i kan nun lio Khrih dawtnak kan hngalh hlan i Pathian nih a duh bik cemmi cem kha ka hman. Bik zong kha ka van telh chih fawn. A duh bik cemmi Pathian nih mi vialte kan ca i a duh bik cemmi cu mi vialte khamhnak hmu hna seh ti hi si. Cu ruangah cun Pathian nih a duh cemmi cu mi vialte nih khamhnak kan co hi a duh bik cemmi si. Cu ruangah chungkhar kan tling rih lo ahcun kan duh bik cemmi kha Pathian a duh bikmi ah kan chia awk a si. Pathian dawtnak a hngal rih lomi nih nihin kan duh bik cemmi hi amah khamhnak tling Thiang Thlarau kan co kha si ti loin thil dang nih khan ni a la chuahmah cang tu hi. Khamhnak kan co hi a biapi cem ti tu si loin hmaizarh lei ah, hmaikum lei ah, thaizing lei tu ah thawngṭha ka ngai te lai, kai pum te la ti khin thaizing khi automatic in natural bantukin a van hong ṭhan ding ah ka kan ruah tawn i zawt lo zongah thih khawh tuk si ti kha kan philh. A ram thumnak kan dirhmun zoh tikah hin ruah lo piin liam duahmah si ko. USA ka kalnak ah chungkhar pakhat nih na hung phanh ṭhan tikah cun kan sin te na lut la ti si. Asinain caan tlawmpal ah atu hi a kal ding ka si, hika a ding a lan ding ka si. Cucu chung an tling ti lo. An pa cem kha ruah lo piin toilet ah a tlu i a kan liam tak ko. Ka ngeih a chia ning hi mu ka celh bak lo. A dam ko, a dam ko. Ka kal lio ah khan kha bantuk a sala ti kha an chung le zong nih an ruat lo. Kei zong nih ka ruat ve lo. Kan neihmi program cu zei Aw 2025 ka rak kal kha si 2026 ah cun dam te kan tong hna lai i an chungkhar te ah caan zeimawzat Bawipa thawngṭha kan hrawm ṭi la ti kha si. Sanate chunmang bantuk a lo i nihin ni ah khirok ṭha ti lo. Ṭha ti lo. Cheukhat cu kan ngan a dam lio ah Pathian bia ṭha te kan ngaih khawh lo lio ah Pathian fu kan thiam lo. Kan mit ai au lio le kan thin a ṭhat lio le kan kal a ṭhat lio le si thlaih hau lo te ṭha te ṭhut i hla zong in thangṭhat khawh pah, Baibal zong kau pah khawh, sanpioh te zong an chumhmi ei pah khawh, pawngte zong duh paoh kal pah khawh in Sarem te Pathian thawngṭha ngeih khawh lio ah khamhnak co kan i tim lo i sizung ah si thlaih nupi le kan zual hma nupi ah Pathian kan hlam tikah cun zumhnak thawng khamh a si ko caah khamhnak cu kan va co ko la na te kan i sunghmi a tampi. Tangtakmi kan ca zongah hin a fak tuk i a liammi an ca zongah hin vancung an phak tikah ziah hme caan hi hman ka rak thiam lo aw tiah an i ngaihchih len ko la mirum pa bantukin. Hell maw an kal la van ah dah an kal la ti hi hngalh awk ṭhat loin kan um viar hna. Biakinn kan hung phanh tikah hin Pathian nih a duh bikmi khen loin piangthar loin chawva kan pek tikah a duh bik rua tiah kan ruah. A duh ve ko lai, a duh bikmi cu si rih lo. Hla kan sakmi Pathian nih a duh bikmi si rua kan ti. Piangthar loin hla kan sakmi hi Pathian nih a duh bikmi si loin kan piangthar hnu ah hla kan sakmi a duh bikmi rak si. Thiang Thlarau co lo hin ai tuah khawhmi a tampi tikah kanmah le kanmah i kan i zum dih kan i hlen. Thiang Thlarau co lo khan rawl zong ai ul kho, thil zong ai cawk viar kho, nupi va neih khawh a si, fa neih khawh a si. Thiang Thlarau hi co ṭung loin mu rawl zong ai ei kho, sizung zong ai kai kho i thla pacung tiang zong kha ai kai kho ko la. PhD degree zong khi Thiang Thlarau tal lo khin ai ngah khawhmi si. Sipuazi zong ong in khawh tuk si. Tangka na neih le bang cu vawlei hel khawh si. Nan theihmi si. Sibawi zong ṭuan khawh si. Rawl zong ulh khawh si, thla zong cam khawh si. Zei paoh ai tuah khawh dih. Khrihfa upa zong ai ṭuan kho, department kip upa zong ai ṭuan, missionary upa zong ai ṭuan kho, music vialte zong ai tum kho i solo zong ai sak kho, group song zong ai sak kho i Lai thil zong ei khawh a si ve ko la. Keimah bantukin ngamhsan le bang ahcun thawngṭha zong hi chim ngam tuk si tu hi. Zudin pah, kuakzu pah thawngṭha chimmi kan tam chin lengmang lo maw? Thiang Thlarau co lo hin ai tuah khawhmi a tampi zeitiang in kan thlan ah Baibal zong ai ṭial kho. Kan ruak cungah thawngṭha ṭha ṭha zong ai chim kho ko nain van ah kai khawh si lo. Mah ruangah Pathian nih hin zeiti Thiang Thlarau a co lomi cu Khrih ta an si lo ti. Farasi mi hna kan lawh pah tawn. Zeiruangah Farasi mi cu Pa Pathian an bia nain Jesuh an zum lo. Jesuh cu an huat cemmi, Jesuh cu an ral cemmi, an hna chuah cemmi, thah an duhmi, velh an duhmi le a kong an ceih cemmi le ṭhutden sang cuh a kan timh an ti i Jesuh a rem lo cemmi ah ai tel vemi cu Farasi mi hna an si. Cu Farasi mi hna cu biakinn an nei, Baibal an thiam, thawngṭha an chim, thla an cam, cheuhra cheukha an pe. Pakhat le pakhat an i upa, member tampi an nei, an i ṭhithruai ning a ṭha tuk i an bylaw hi a fit kho tuk. Mah caah cun annih zong nih an timi cu rawl tiang kha an ulh caah van kai an i tim viar ko. Hell kal kha an nun chung an i tim lo. Zeiruangah dah Jesuh nih dengto in a sawhchih hna ti si ahcun nannih nih Abraham fa tefa kan si nan ti nain rak si taktak u law kei hi na kan dawt ko hnga. Asinain nannih cu nan pa khuachia fa nan si. Rul fa nan si. Nan pa cu a tuah tawnmi kha a tuah peng ko. Lih vialte pa a fa nan si a ti i lih a chim bal lomi Jesuh nih Pa Pathian a bia mi hna kha hell ah nan kal la ti tluk khin a cawnpiak ṭhan hna. Cucaah cu Pathian zum paohpaoh kha van ah an rak kai lo. Nihin nang le kei zong hi pa chan kha a dih i fapa chan a van ra i fapa chan ah khan Jesuh an zum lo caah hell an kal i nihin cu Thiang Thlarau chan a si. Curuangah Farasi mi nakin Laimi kan i ning deuhnak te cu Pa Pathian kan zum i Fapa Jesuh kan zum ve cang. Sanate Fapa Jesuh zumh bu in Thiang Thlarau co lo khawh a si. Zeiruangah Pathian nih Thiang Thlarau hi a kan pekmi a si i mah duh paoh in mah duh zawn in mah sarem ning in mah ruah ning in mah pawm ning in Jesuh zumh a ngah lo. Pathian nih a cohlan ning te Jesuh zumh kha a hau. Jesuh zumh zei khi dah kan zumh ning a si, zei khi dah Pathian fa kan sinak sat cu a si. Jesuh Khrih zei ruang dah vawlei ah a rat i zeidah a tuah timi zong kha detail te hngal lo piin Jesuh Khrih a rat lainak kong kan hngalh i a chuahnak kan hngalh i kum 30 le kum 30 le kum thum fai vawlei a tlonlen lionak kha kan hngalh i a thi a thawh ṭhannak kan hngalh, a rat ṭhannak ding tiang kan hngalhmi kha Jesuh kan hngalhmi kha khamhnak kan co kan ti. Ngakchia upa Laimi kan zate Jesuh a zum lomi ahohmanh kan um ti lem lo, 99% over cu. Asanate Jesuh a zummi paohpaoh kha Thiang Thlarau kan co lo. Paul nih cun ka zumhmi ka hngal a ti i crusade camping ka tuah tawn tikah Jesuh na zum maw ti biahal kha ka duh ti lo. Zeiruangah Jesuh a zummi lila kha ka sinah Pathian dawtnak a hngal ṭhanmi an tam tuk. An zummi kha an hngalh taktak lo. Kan lufah kan i theih na tein, kan pufah kan i theih na tein, kan motor ngeih kan i theih na tein, nungak kan neih kan i thei, tlangval kan neih kan i thei, kan pawṭam kan i thei, thil kan huami kha kan i thei, kan lungfah kan i thei na tein Jesuh lawng kan theih i Thiang Thlarau kan neih kan i thei lo. Cucaah cu Jesuh na thei maw, na piangthar maw ti kha si loin ka thlarau a nei lomi cu Khrih ta an si lo. Thlarau ka ngei a timi paohpaoh va zum hlah u. An neihmi thlarau cu Khrih thlarau a si maw si lo ti kha va hlet hmasat u a ti caah Pathian nih a duh cemmi Thiang Thlarau kan neih neih lo kong hi kei cu pianghlang te hin ka hal lengmang hna. A piangthar cang a timi hna zong nih Thiang Thlarau ka ngei ti hi an chim kho nemmam lo. Mah ruangah Pathian kan biak bu hin kan tlau rih i Pathian kan biak ko bu hin Thiang Thlarau co lo pi hin kalawng pi kan thu ko cheukhat cu. Cu thawngṭha diriam tein kan chim ve ta manh hna lomi hi cu ka sia cu nan herh bak. Na fa a ziah ṭhat caah khamhnak a co ti bak hlah. Khamhnak co lo, Thiang Thlarau co lo in ṭhat khawh tuk si. Fel khawh tuk si. Biaknak dang khi zoh ko u. Farasi nakin an thiam deuh. Thiang Thlarau co bu te zong hin chikkhat nih cu van tluk pah khawh si ko. Sual khawh si ko. Sanatein an sual peng lo a ti. Sual peng duh ahcun Pathian nih an nun a lak. Sual peng a duh lo. Curuangah Pathian nih a duh bikmi chim hi kei zong ka duh bikmi siseh ti khi kai seh chihmi si. A duhmi dang a tampi natein chungkhar kong zong, mino lei kong zong, ngakchia deuh kong zong, nihin ni chan he ai le i thawng chim zong hi kan thiam ve ko. Sanatein Baibal nih zeidah a duh cem timi tu kha pakhatnak kan chiah awk a si. Chan tiluan ning thawngtha chim hi a donghnak ahcun tlaunak si. Baibal a luan ning hin kal ding si. Thiang Thlarau tiluan ning kal ding si. Khamnak co ṭung loin nunchung vancung pennak nun kha kan cawng ciammam i fel kha kan i tim i Thiang Thlarau co lopi fel kan i tim tikah cun kir a har tuk. Thiang Thlarau kan co hnuah kapmi khi kan co ve te la cu. Cu ruangah Jesuh nih a duh cemmi hi na duh bikmi ah rak chia ve hram law thla zong rak cam ve law nan chung khuakhar Khrihfabu chung zongah vancung member tling kan si khawh nakhnga Bawipa nih 2026 pin lei kan zaangfah seh law kan bawm hram ko seh. Kha kan co lo ahcun na mawṭaw na kaltak te ding lawngte, na suingun chawva na kaltak ding lawngte si. Na kaltak lawng si lo, na duh lo tukmi sizung a um lonak, Baibal a um lonak, biakinn a um lonak, evangelist a piangthar bakmi, pastor a piangthar bakmi an um lonak, ihkhun a um lonak, panadol a um ti lonak hell ah na kal lai. Na rawl kha hel, na lamhmi hel, na ihkhun hel, na dawpmi hel, na hmuhmi hel, kan tonghmi hel, na fa na siang la maw? Kawmvit an zawh hmanh kan thi deng. An lu a fak hmanh ah kan thi deng. Sizung ah kan tli zok. Hell he cun chim ai tlak la lo. Hell timi hi tuanbia zong si lo. Hell timi ṭhihpheihnak zong si lo. A taktak bak a si i nihin ah hell kong chim nai a tlawm tuk cang. Hell hmanh ah luat ṭung loin hell a luatmi hna kong kan i cawnpiak ciammam i ṭih awk zong kan thei ti lo. Pathian hla kan sang na te feeling zong kan nei lo. Thiang Thlarau co lo i Pathian hla sak cu feeling khi phundang pi sa ko. Thlacam zong phundang pi sa ko. Zeidik zeidik zeidik. Tuzan ah hin question hal kan duhmi hna cu khamhnak kong cu ka chim la lo nain Thiang Thlarau na nei cang maw? Ka neih na timi kha nangmah tein maw ka neih na ti mi nih a nei ah an in ruah cah dah ka neih na ti si lo ah Pa Fa Thiang Thlarau nih a nei bak tiah teh Abba ka pa na ti ah in ka fa an ti ve maw? Confirmation na ngah cang maw? Ka ngeih na ti ah te nu na si nai hngal i pa ka si nai kan i hngalh bantukin Thiang Thlarau na neih hi nai hngal ve maw? Na pawfa nai theih bantukin nai thei maw? Ka van bet ta lai, chia le ṭha thleidannak khi ca tu ah kan ruah sual. Pathian dawtnak a hngal lomi hna zong an thinhan ah khin an lung ṭha lo. Mi an huat ah khin an lung ṭha lo. Leiba cham lo ahcun an lung ṭha lo. Khi bantuk chuahpi ca tu khi Thiang Thlarau ah puh bak hlah u. Thiang Thlarau a co taktakmi hna a kan cak ning ai phundang. A pakhatnak ah Pathian sinah ngaihthiam a kan halter. Kha bantuk ngaihthiam an haltertu um maw asilole ca tu na nei ko nate chuahpi chia le ṭha thleidannak nih dah an cak? Caw bak hlah. Be careful. Kei cu khamhnak kong ah ka serious tuk. Mino pawl a lam a ṭul i a au a khuang i khi Pathian a thangṭhat ngaimi hna zong khi ka lunghrinhmi an tampi khamhnak kong ṭha te ka cawnpiak ṭhan hna. Voikhat cu an mitthli an ṭap i an i tengtale i Thiang Thlarau nih a cincilh hna. Thiang Thlarau huham cu a piangthar lomi zong a damter ko, a huham, a rianṭuannak. Mah a huham nih a zalh hnami kha kan piangthar tiah an ruah. Thla kan in campiak hna tikah nan tluk khi nan piangthar tinak si lo. Chungkhumh Thiang Thlarau nan co rih lo. Nan co khawhnak hnga ding caah Pathian nih khan an damtertu hi keimah ka si tiah ka holh van i hlan ahcun Yila Myong pe a kan tuahpiakmi tu si. An damtertu hi keimah ka si i ka dawtnak na hngal ding na hngalhnak ding caah kan siaherh tuk tinak tu kha si. Khati Pathian Thiang Thlarau ṭhawnnak tangah ai cincil i hrin ṭhan ah ai ruahmi hna kha ka va hal ṭhan hna. Thi law khuidah na kal lai ka ti hna tikah van ah ka kai la an ti colh. Cuti sia Thiang Thlarau na co maw ka ti tikah hla ka sak lio ka mitthi he thla ka cam i a teng hna kai tengmi kha Thiang Thlarau ka co salo maw an ti. Thiang Thlarau huham nih Paul poah i Thiang Thlarau huham nih mizaw a tongh hna bantukin Thiang Thlarau nih a tonghmi hna kha piangthar ah na ruah. Hrin ṭhan timi cu Thiang Thlarau huham nih tonghmi si loin Thiang Thlarau chungkhumh Thiang Thlarau fa sinak kan comi tu kha rak si. Mah zong cu a biapi taktakmi si. Sizung kal i chuah sual cu a puai lo. A puai cemmi si lo. Airport ah kan kal i kir ding hna si ahcun kan kir zong kha a puai cemmi si lo. Cun mipi hmai kan dir i kan i chuah sualmi hna khi a puai cemmi si lo. Vankai i timtung i Jesuh nih bia kan cei Thiang Thlarau kan neih lo i kirmi hi hell thlakmi a puai cemmi si te lai. Van kan kai tikah Jesuh kong na thei maw ti biahal hi a um la ka zum lo. Zeidah a kan hal lai? Thiang Thlarau chan a si caah ka thlarau na nei maw? A kan ti la. Zeiruangah thlarau ram a si caah. Kan tuahmi thil ṭha vialte a kan hal la lo. Kan i fenh eihmi a kan hal la lo. Kan Khrihfabu a kan hal la lo. Cun kan khuaram a kan hal la lo. Kan ngakṭah zohmi zong a kan hal la lo. Homeless kan rak zohmi zong a kan hal hmasat la lo. Misifak kan bawhmi zong a kan hal hmasat la lo. Zei pungsan nan thi timi zong a kan hal la lo. Zei zei bantuk in dah khua na rak sa, zei rawl dah na ei timi zong a kan hal la lo. Kan cathiam le thiam lo zong pakhat hmanh kan hal la lo. Vancung member chung kan lut van Jerusalem tharpi kan va luh khawh nakhnga ding caah cun Thiang Thlarau na nei maw a kan ti te lai. Thiang Thlarau na nei maw dawtmi? A nei rih lomi neih khawhnak Bawipa nih kan zaangfah seh. A neih ciami zong atu pahnihnak ka van chim dingmi ah kan lanh te hna lai. I dawt taktak ahcun Thiang Thlarau na nei maw ti hi i hal cem ding si ko. Zu an din tikah zu langkhat kan din ah khin kan rim a nam. Cun kan mit au ai ma lo. Kan mit au ai ma lo. Kan lamkal ai ma lo. Kan din deuh si le ai thei deuh. Kan rimrua te kha khu thluahmah i kan ka kha a cet. A donghnak ah cun kan van it te ko sih. Kan thawh bang kan lu ki fak. Kan celh lo. Cucu zu a dingmi hna lawng nih kan theih la maw? Ah, khaini a hmawmmi nan si ahcun khaini nan hmawm ah khan nan hmur te ai thei. Sadate nanmah lei i cu rim um lomi kha nan hmawm le nan thiam ngai. Satan nih thiamnak an pek hna le. Kuva kan khen zong ah khan kan khaimi kha a sen. Kuva pakhat le khaini hmawm khat le zu lang khat hmanh nih kan hmawm kan din kan ei ah ai thei ko ahcun ziah kuva hmawm khat le kuva hmawm khat lawng so khaini hmawm khat le zu lang khat te hmanh nih kan nun a danter ahcun Thiang Thlarau a ṭhawng tukmi kan neih kan ti ahhin kan nun ai thleng lo. A fiang cu ka piangthar ti i kum khat zong mah ning, kum hnih zong mah ning, kum thum zong mah ning, kum li zong mah ning, kum nga zong mah ning si ko ahcun Thiang Thlarau kan co bak lo ti kha cu kan i hngalh ding si. Thiang Thlarau co bakmi cu mah kel si lo, nun thar na thawk. An puitling colh la ka ti bak lo. An thlacam nih a neih la, an Bible rel nih a neih la, sanatein ceumo te khan cu an ṭhang. Kannih cu kan cinmi an ṭamtu a ṭhang i a cingtu kan ṭhang lo. Zu kan ding hmanh ah kan van phaw sakaw. Kan pawpi hmanh kha a van fak sakaw. Kan thin hmanh kha ding tuk ahcun thlen hau sakaw. Cu tluk ai theimi zu nakin a ṭhawng deuhmi Thiang Thlarau ka ngei ti lungput zong i thlen lo cu. Kei ka zum bal hna lo. Zeiruangah cu tiang cu chim a hau ti si ahcun vancung Pa hmaiah mual kan pho sual nakhnga lo, ningzak in kan um sual nakhnga lo, i pumh peng ṭung i thil te zong dawh te van i thlen pah lengmang ṭung i hell kal ding kha Pa nih a kan siang lo. I siang ve hlah usih. Na va lawi tikah na ih bu in ṭha te va ruat. Nangmah le nangmah ṭha te ruat law na luat cang ah i chia law na luat a si si le na nupi kong van ruat, na va kong ruat ve. Na luat si le na fale kong ruat law na luat si le na nu le na pa kong van ruat ve law. Cu bantuk kan ruah tuk ruangah khan kan ṭhu kho lo i kan chuak i kan chimnak cu si. Discount an thlak hmanh ah kan kan i siaherh dih. Rian ṭha a um hmanh ah kan i siaherh dih. Ram thumnak zong kan i siaherh dih. Thil ṭha vialte kan i siaherh dih. Aa ti pum kha hmanh kha lai le kan rak i ser. Serphet pak pum kha hmanh kha kan i cheu dih. Kan i cheu dih. Ar kan thah tawn i ar an thah ah hin tikhin phawt tawn a si cu. Thla an cam ah men kan mit hmanh kan i chim ngam ṭung lo. Kan naule nih an fir tawn cu. Mit au bu te khin kan khen kha ti khin kan ven pah i kan amen zong khi a thaw lo. Thlacam sau deuh paohpaoh kan ing puang. Kan i siaherhmi le kan i duhsakmi khi vawlei thilri hmanh ah mah kha si i Thiang Thlarau ka co bak ti i thlarau siaherhnak na nei lo ahcun na co lo sala. Hell chung bak ah luatmi a lak in phu tawk lo laksawng ka co ti i chawva zong siaherhnak langhter bal lo, thlacamnak zong langhter bal lo, mi sawmnak zong langhter bal lo. Tong hlah aw, te hlah aw timi zong i thlauh le forhmi zong pakhat hmanh va nei bal lo. Mit lawngte ku thluahmah, phone lawngte de thluahmah. Hi pawl kan si ahcun Thiang Thlarau kan co maw ti cu kan i ruah a hau. Biakinn hi luhmuhzi tuahnak si lo, a hlahpiahnak si lo. Biakinn hi vancung kan kai khawhnak hnga hleihlak bantuk Pathian nih a kan pekmi a run innpi si. Cucaah piangthar rih lomi Pathian nih a kan ser cemmi cu Thiang Thlarau co hna seh ti a kan duh. Thlarau caan si caah Thiang Thlarau co hna seh. Cu i thlarau kong hna a doh a ralmi hna kan si rih si ahcun zeitin hme a si khawh lai. Cu ruangah cun Pathian nih a duh bikmi Esai te kha khatiang khan ka van langhter la a duh bikmi pahnihnak cu hihi si. Pathian nih kan hrin ṭhan hnu ah a duh bikmi a um. Ka van chin hlan deuh te ah Mino pawl voksa a duh bikmi nan kut thlir hnik u. Oh, nan zate voksa a duh bikmi nan kut thlir hnik u. Renrang in khoi keimah bantuk ngasa a duhmi te eh good. Cawsa a duhmi eh sabuti eh Kan duh bikmi a um dih tio. Motor zong khi zoh u law motor hi tluk a phun a tammi khi kan duh bikmi cio kha kan i cawk hi ti. Toyota a duhmi an um, Nissan a duhmi an um. Cun Tesla a duhmi an um i kan duhmi kha ai lo cio lo. Minung nih hin duh bikmi kan nei dih. Ei zong duh bikmi kan nei. Pakhat lawng duh selaw ti nungak pakhat kan i cuhnak ah khin kan buai dih la. Duh bikmi thengte Pathian nih a kan chiahpiakmi a thiam tuk. Duh bikmi kan nei dih i cu duh bikmi ruah ahcun kannih cio zong zeitluk in dah mi khi kan va theihter tawn hna kan duh bikmi khi mu. A bik in kan neihniam kan nupi kan vale kan fale cu kan duh bikmi le kan duh lo bikmi cu kan chim tawn hna. An chim lo zongah khan kan hei hal hna. Asia zeidah na duh lo cem? Zeidah na duh bikmi meh? Hei ti bantuk khan Asia pa kha an hal tawn. Kha ve bantuk khan i hal kha si. Duh bikmi le duh lo bikmi cu minung ca khin a ṭha cemmi i theihpinak ah khan chiah a si. Ram kan tlawn tik zong ah hin an duh lo cemmi zia a um. Nanmah Denmark ram zong ah van phak tikah khin duh bik lo cemmi zia um ko la. Siangna an duh lo cemmi an suaimi a um la law an nei la. Biak biakinn kan rat tik zong ah siseh, cun sizung kan kal tik zong ah siseh, airport zong ah siseh, government zung zong ah siseh, officer kip ah an zoh ahcun an duh lo cemmi um lai. Operation tuahtu zong nih an duh lo cemmi cawl kha si ve ko la. Phoih ka duh lo timi hi an duh lo cemmi si ko la. An duh lo cemmi si ko la. Le duh bikmi kha sizung zong ah um, sianginn zong ah um, Kawlram zong ah um, chungkhar cio zong kan nei. Chungkhar cio nih kan duh bikmi cu Pathian a ṭihmi hna nih kan leng hna seh ti khi si ko. Zurit bu hna in an rat ahcun kan chim ngam la lo nain kan duh bikmi cu a sa bal la lo tiu. Kan duh bikmi khi a um i kan duh lo cemmi khi a um dih. Movie nan zoh tik zongah um ko lai. Support zongah nan duh cemmi um ko lo maw mino pawl? A um cu. Nga sa a duhmi zong zei nga theng dah nan duh ka thei lo. A phun kha va um ve rih hoi la. Voksa a duhmi kha Lai vok bak nan duh ve ko la dah. Eh, nan duh bikmi si ko la dah. Ka tawnmi pakhat ahcun siapa voksa na ei nai sawhmi hi vok chungah khan khuachia a rak lut caah maw na ei lo ka ti. Amah kha voksa ei i a duh tuk vemi si caah khan a vun ka hal cu. Ka ei lomi kha a tuaktan. Baibal ca chungah le voksa chung vok chungah khuachia a lut thong hnih bak a lut timi zong kha a hngalh tikah khin vok pakhat ah khuachia pakhat khan a hei phawt dih cu mu. Le atu voksa ka eimi khuachia um hnga maw ti kha ai nuam ti lo. Raw ul ah le raw ul a phu lo ti kha bantuk hal ruah ahcun ti. Nangmah kan hal e ti. Ka hei leh ve mi cu mu. Kha lio i khuachia nih a luhmi vok cu an thi viar cang le atu lio vok hi cu an nei la ka zum lo e ka ti. Ai nuam tuk i hallelujah ti. Duh bikmi hna mu, duh bikmi hna co lai lo kan phan tuk tiu. Darling zong duh bikmi co lai lo kan phang tuk. Ei ding zong khi duh bikmi ei kho lai lo kan phang tuk. Buffet nan thei ko lo maw? Buffet ka duh ngai ve le ka ei lai ah hin cun zing i zeihmanh kai ei cia lo. Nai ka cu usang te nih a kan dang i usang te ma si ho te ma si. A kan dang i ka rawl kai ṭam kai ṭam ter i ka va ei hi cu a ṭam kha a luan sual le ka ruah ning ka ei kho ti lo. Kan duh bikmi te hi rak um dih minung zong ti u. Cucaah Pathian zong nih hi kan piangthar hnu ah a duh bikmi te hi a rak nei ve. Cu a duh bikmi cu tlangte ka tar lai i tihin tuzan ah thawngṭha kan hrawm hna lai. Dawt ve a duh tukmi daw biktu kan Pa. Pathian nih a duh tukmi cu zeidah a si? Kan hrin ṭhan hnu i Pathian nih a duh cemmi, Jesuh nih a duh cemmi, Thiang Thlarau nih a duh cemmi cu amah dawt ve hi si. Amah dawt ve hi si. Matthai 22 37 38 Jesuh nih cun Bawipa nan Pathian cu nan lungthin dihlak le nan ruahnak dihlak le nan nunnak dihlak in nan dawt lai tiah a donghter lo i a pehmi cu zaangfahnak tein kan rel ṭi hna la van kan zul u law Khrih min kan sawm hna. A ngan bik le a biapi bik nawlbia a si. Hosea paruk paruk in a ka rel lai. Ka duh bikmi cu fek tein na kan dawt hi pei a si cu. Nan raithawinak hi a si ṭung lo, ka min in na ka hngalh hi pei a si cu. Khanghthawinak nan pekmi hi a si ṭung lo, ka duh bikmi cu fek tein na kan dawt hi pei a si cu. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Hrinṭhan kan si hnu Pathian nih a duh bik cemmi cu bik a si caah pahnih a um lo, pakhat lawng lawng a si. Cuti si ahcun a fiangmi cu Baibal ah in Pathian nih a duh bikmi pahnih a um. A pakhatnak ah a dawtnak hngalh le khamhnak kan co kha a duh bikmi a si i a pahnihnak ah cun a dawtnak a hngal ciami nih dawtu dawt ve hi si. Dawtu dawt ve hi si. Jesuh nih a Pa kong kha ai lak i amah kong kha ai chimchihmi zong a si i Thiang Thlarau kong zong kha ai chimchihmi cu nan lungthin dihlak, nan ruahnak dihlak, nan nunnak dihlak in Pathian dawt hi ka duh bikmi, a biapi bik ah ka chiahmi a si ee. Cu lawng hmanh si lo, nawlbia thar kan pek hna. Nawlbia thar kan pek hna. Dawtmi hna kan duh bikmi kong ahcun kan i nuam natein Pathian a duh bikmi hi teh kan ruahpiak ve bal maw? Kan ruahpiak ve bal maw? Tuzaan a donghnak zan te ah hi te hi cu tantak ka duh ko. Chim ding tampi ka thinlung a ra natein Pathian nih a kan dawt tuk ruangah tutan hi chun zongah, zan zongah, inn lei zongah, pumpak thlacam piaknak zongah rel cawk lo Pathian nih a kan zaangfah, a kan zuanhnawh i a kan khuaruahmi thluachuahnak a kan pekmi ka hmuh tikah a kan dawt tuk ti tiang lawng hi kan dihter sual la ti ka phang tuk. Laimi kan zate Pathian cu kan duh bak sanate Pathian kan dawt lo tuk. Pathian cu kan duh bak sanate Pathian hi kan ṭih lo tuk. Pathian cu kan duh bak sanate Pathian kan upat lo tuk. Pathian sinah kan halmi cu a tampi nate Pathian lawmh hi kan daithlang chin lengmang. Pathian nih a duh bikmi kong a kan chim. A duh bikmi cu amah dawt ve a si i dawt ve hi kei cu a biapi cem ah ka chiah. Dawh ve hi a biapi cem ah ka chiah. Nawl zulh hi a ṭha tuk sanate a pakhatnak ka chia lo kei cu. A pahnihnak ka chiah. Ṭha tein ka ngaipiak law. Nawl zulh hi a ṭha tuk natein dawtnak hi a sang cemmi si. Nawl zulh cu vawlei kan nun chungah kan hman lai i van tik ahcun dawtnak a hmun te lai. Victor hi ti van ka suah law na ka suah lo ahcun kan tuk la ka ti ahcun a van ka pek ko la ka zumh na ka pe la maw Victor? Cucu dawtnak ruangah a ka pek kha sala lo a ka ṭih caah ka nawl a ngai. Asinatein a ka dawt a si si ahcun ka dang a car thluahmah hin ti pek kha a hngalh lai i fial hau la lo. Dawtnak i kan tuahmi paohpaoh hi Pathian nih a lawmhmi si. Hell ṭih ruangah nawlngeih, chiatserhnak ṭih ruangah nawlngeih, ka fa mu ai rawk sual la ti ruangah nawlngeih pawl kha Pathian nih a pakhatnak a chia lo. Fale hi kan cawnpiak hna tikah ka ṭih seh ti maw kan cawnpiak hna? Ka velh ka velh dingmi ṭih seh, ka hro dingmi ṭih seh, ka hmaipi a hmuh tikah lau seh tiin dah kan cawnpiak hna asiloah dawtnak tein dah kan cawnpiak hna? Nawlngeih hi phun hnih a um i dawt ruangah nawlngeih, ṭih ruangah nawlngeih, thluachuah co duh ruangah nawlngeih. Hmuhmi orh bu tein nawlngeih a um ve. Cu ruangah keimah nih cun dawtnak hi a sang cem ah ka chiah. Pathian nawl ka rak ngai ka ti i dawtnak tel lo ka ngeihmi kha a tam tuk i dawtnak ka pek hnu cun fial ka hau ti lo. Kan dawtmi hna caah cun sian lomi kan nei lo. Zeiruangah tuzan ah mah hi chim ka duh ti si ahcun Pathian mi le fa hna kan chungah hin zeidah um? Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i Pathian thlarau cu nan chung a um zong kha nan hngalh. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu nan hrawh ahcun Amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si i van ka zul u law nanmah hrimhrim cu Pathian biakinn nan si. Keimah hi Pathian temple a biakinn ka si. Kan fian khawh nakhnga Bawipa thluachuah kan pepiak ko seh. Zeiruangah thiang Pathian nih dawt a kan fial ti si ahcun kan chungah Thiang Thlarau a um. Cu Thiang Thlarau cu chuahtak a hmang ti lo. Thihnak zong nih a ṭheng kho ti lomi sermi thil vialte nih an ṭheng kho ti lo. Hi Khrih dawtnak he a kan ṭheng khotu thil pakhat hmanh sermi thil ah hin a um lo ti. Cucu Khrihfa nun kong si loin khamhnak kong kha chim duhmi si. Thiang Thlarau hi a chuak ti lo kan piangthar hnu ah. Kan sual zongah a in, kan zual i kan tuahto ning a fak si le sivak ngai kan chia i kan ṭahter. Chuak ti lo ai in a tuar tuk i tengtale in kan chiahmi hi chunglei Thiang Thlarau si. Cucaah Pathian nih a duh cemmi cu amah dawt. Vancung ah khin Pathian khi chia lengmang ning selaw kan chungah um. Kanmah hi a ederet kan si. Kanmah hi Thiang Thlarau biakinnpi kan si. Biakinn kan upatmi nakin hi chunglei Thiang Thlarau upat zia kan thiam deuh kha a biapi. Cu lo ahcun biakinn ah Pathian na ṭihzah lai i nangmah te lawng na um ah chung, chunglei Thiang Thlarau mitmu chungah ka cawl ti kha na philh lai. Mah ruangah khan biakinn kha a ṭhing ka ci ti lo ka tinak kha si. Cu ruangah cun Pathian kha na daw taktak maw dawtmi? Lanhtak puai lai mi chun kha a si dengmang cang. Pilat nih Judah mi cu a thawh hna i, Nan siangpahrang hi zohhmanh u, Jesuh kha an ti cu. An au i, That u, that u, vailam ah khan khet chiu law, tiah an au. Siangpahrang nih cun vailam ah ka khenh chih ko la maw tiah a hal. Johan 19 14 15 ah Jesuh kha that u that u vailam ah khenh chih u tiah an au len i Jesuh nih a dawt tuk ning hna hi zei an tuah ti an hngal lo a ti cuahmah ko bu hin that u that u tiah an au ve. Jesuh an dawt lo. Dawtu a daw lomi Judah mi. Pilat nih cun a kalpi. Cu ahcun an van thlaih ciammam i an thlaih lai an van hrem ciammam i a tuar kho lo i vailam an tah lai paoh hna hin an velh tawn hna i voi hnih thum an van velh ahcun nutling patling pi zong khi vui pet in an tuk caah an celh lo i ka sual khai phuang lai an ti lengmang tawn ti si. Ngol law ka celh lo ee, ka sual kai phuan lai ee, ka tu ti hlah law an ti. Voi hnih cu voi thum cu von nolh rih ko an ti. Van phuang. An i phuan dih hnu zongah an velh ṭhan tawn ti si. Jesuh cu sualnak a ngei lo caah phuan awk a nei lo i tling tein an velh. Vailam an tah lai ah milung fimpipi thathawngmi hna man i thimmi minung le minung bak a simi vailam tah lai hi milung fim caah a har i zeidah an tuah? Vailam tah an ngamhnak hnga ding caah a sa kong an tong hmasat. Zu hi Jesuh thattu hriamnam a si hi thei cang ti kan duh tuk. Fei lawng Jesuh a thattu si lo. Thirkhenh lawng Jesuh a thattu si lo. Jesuh an that ngamnak ding caah ralkap cheukhat cu meithal an tlaih ngam i an kah ngamnak hnga ding caah si an dinter tawn ti si. Kha ve bantuk an si ṭhabik cu zu si. Jesuh hriamnam, Jesuh thatnak ding hriamnam mi dawh Laimi nih kan uar tuk rih cu. Mah bu cun thluachuah kan co la maw? Mah lawng cu si lo, zeidah um rih? An van cheih chih, an van cheih chih i capo seinak an van van lam chih cil an chak i a mui hi hliah awk ṭha ti lo. Hliah awk ṭha ti lo i a thi nih cun a van luan hnawh i a thlen he ai cawh i a hma vialte cu a henh dih ciammam i vawlei khu zong ai cawh rih. A vailamtah hi an putter i a tlukpi cuahmah hin chang a rak eimi hna le Hosanna ti a rak thangṭhatmi hna nih an zamtak dih cang. Caan caan ah cun kan kaa lawng te Pathian kan thangṭhat. A teminnak paoh ah kan zamtak viar. Peknak taktak ah kan kal ngam lo. Khupbilnak taktak kan kal ngam lo. Rawl ulhnak taktak kan kal ngam lo. A iang ngeihnak lawng te kha a but in kan but hnawh tawn i Jesuh ka neh zulhmi kan tlawm tuk rih. A za an ti lo. Siangpahrang na si, Pathian fapa na si ahcun i kham tuah hnik. Kan in tlaihmi hi maw? Nai hlip phu a khawh lo. Khuai thir in khen tuan thil cu nangmah te van i kham ni. Pathian fapa Messiah na si a tum ne ca capo se na amani. A ngal ruh tiang khat khia an van timi Pathian biakam tlinnak ding ca zeihmanh an khiah manh lo. Mah bu cun a mi hna a dawt hna i zei an tuah ti an hngal lo ee. Zei an tuah ti an hngal lo ti thla a cam ah hin a thattu hna ca lawng thla a cam lo. A sawhtu hna ca lawng thla a cam lo. A velhtu hna ca lawng thla a cam lo. Evi le Adam thawk in kan zate sualnak vialte lengluang zong kha zei an tuah ti an hngalh lo tiah thlacam piak chih kan si. Bawipa min thiang thang si ko seh. Mah lio ah cun pa thinlung a fak tuk i a pa kha a dawt tuk caah Eden kutka a rak khar cangmi kha awn ṭhan seh tiah Jesuh nih a duh caah ka pa zei an tuah ti an hngal lo tiah a pa kha a va hnemh. Zeiruangah fapa neihchun te pekmi hmanh an hrem cuahmah a hmuh ah khan ka pa a celh lo ti kha a hngalh. Adam le Evi ruang hmanh ah kha pa a celh ti lo. Cu i fapa van dolh lebang ah cu pa lungthin zeitluk dah a fak la ti kha Jesuh nih a tuah. Khrihfa nun hi zeidah a si? Bawipa lawmhter hi dawh kan rian si cu. Jesuh lungput. An van ta. Valam ah an khin. Thla a cam i ka rian kai lim cang a ti i a lu khun i a cat. Zeiruangah an dawt lo tuk caah an kaa lawng si loin an hremmi hrim kha an i lunghmuih kho tuk i. Van ka leh tuah u. Cu mi hna mibu le ralkap hna nih cun Jesuh an daw maw? An daw maw? An daw lo. An ral maw? An ral. Zeitiang dah an ral? Vailam an thah. An sual maw? An sual bak. Lamkaltu pakua pathum panga Damas khua a hei fuh lioah khuapawng a phak tikah khin chikkhat te ah van in ceunak pakhat nih a van ceuh i a run ceuh. Vawlei ah a tlu i aw pakhat nih Saul, Saul, zeicahdah na ka hrem tiah a ti. Tiah a ti thawng kha a theih. Ahodah na si, Bawipa? tiah a leh. Aw nih cun van ka zulh ṭhan law zaangfahnak tein kei cu na hremmi Jesuh ka si. Paul timi Saul nih a hremmi cu a taktak ah Jesuh si lo Stephen a hrem. Pathian rianṭuantu hna kha a hrem. Chungkhar tampi zeiruang ah dah kan ciangkuang lo? Chungkhar tampi zeiruang dah kan i ta hak peng? Kan fale zong si hna seh, kanmah nupa zong kan si ah, nu le va kan si zong ah zeiruang dah kan lan kho tawn lo tiah ruang tampi lakah a um ve bakmi cu Pathian rianṭuantu zei kan rel hna lo. Pathian rianṭuantu hna cung kan tuahmi paohpaoh hi Jesuh cungah a phan dih. Ruangah cun tutan hi lawmhbia tampi chim ka thiam lo nate Jesuh cungah a phanh dih cang caah khan kan ha ngam. Abraham kha Pathian nih zeiti ka nawltu ngai. Thluachuah an petu kha ka pek ve hna la. Cun pakhat kha nan ti hna si taun ka lak la ti ko. A kan huatu kan thei lo, kan kong an ceihtu kan sei uan sa lo. Thluachuah mu a kan hrawmtu zong kha kan thei cawk hna lo. Bawipa cungah a phan dih. Bawipa nawltu kha ngeih kha kan rian si ko. Saul, Saul, zeicahdah na ka hrem? A ti tikah Saul nih hin Jesuh a hrem bal lo, a kut taktak a hrem bal lo. Pathian fale hna cung a tuahsernak vialte kha Jesuh nih ka cungah a tla bak ti. Moses sin zongah a mipi hna zei an ti? An phunzai cuahmah lio ah Pathian nih nangmah cung an tuahmi si lo, keimah cung an tuahmi si ti ko. Mah lio ah cun Saul cu a mit a hmu ti lo i ai teng bak ko i aw nihin ni kei nih ka rak ṭanhmi hi kai palh hi te, kei nih ka rak dohmi hi te kai palh hi te ti kha a van pemh hnu ahcun Bawipa dawtnak a hngalh lawng si loin nupi nei lo fa nei lo dingin Pathian sinah bia ai kam i a huatmi a ralmi Jesuh lei ṭangtu pasal ṭhabik sal ṭhabik ah Bawipa nih a hman. Rom ralbawi pakhat zong cu Jesuh an van sawh i a van cat thluahmah. Vawlei boruak pi nih van le vawlei sertu Pathian Fapa Messiah a tuar fahnak le a intuarnak vialte kha sermi thil vialte nih a ngeih an van chiatpi ciammam i chungmui a tlung i mah bak cun a khup ai bil i kan thlai i kan thahmi hi mi zeidah a si ti kha a thinlung a nunnak dihlak te ai fian tikah Bawipa dawtnak a hngal ve. Paul zong nih a hngalh. Rom ral bawipa pakhat zong nih a hngalh. An sual kan ti nain Jesuh kan hremmi hi a ho set dah a si ti an hngalh lo caah a rak si cu. An hngalh hnu ahcun Paul nih cun vikhat te zong a hren siang ti lo. A ngaihchiah zong a siang ti lo i a lei a ṭang tu ai chuah i Jesuh caah a nun ai pe. A dawt biktu kha dawt a thiam i a kaa lawng a dawt lo, a sining dihlak in a dawt. Nun pek tiangin Jesuh kha a dawt khawh ve cang. Paul nih Jesuh a hrem hi a sual tuk kan ti maw? Judah mipi hna nih Jesuh an hrem hi an sual bak kan ti maw? Vailam ah an tak kan ti maw? Stephen lung an cheh cuahmah i zumtu hna hlua an ah hna i meitung vannak ah an tar hna i chiti an reu i an vun kha an hlih i cite an phulhmi hna kha an sual kan ti maw? A taktak a ngaingai ahcun Pathian Fapa Messiah hi a ho set dah a si ti an rak hngal lo caah an tuahmi lawng te rak si. A hngal manhmi hna Pathian nih a zaangfahmi hna cu an thi tiang Thiang Thlarau ngaihchiatter an duh ti lo. Pathian ngaihchiatter an duh ti lo. Jesuh ngaihchiatter an duh ti lo. A tongh hrim tongh ngam kha an tim ti lo. Jesuh nih a nunnak pek in a ka daw ti a hngalh caah Jesuh khi hihi siseh law mi nih Jesuh ngaihchiatter an tim ah ta hlah u a ngaihchiatter hlah u a ngaihchiatter hlah u a ka daw tuk mi si na hngal lo maw a ngaihchiatter hlah u Thiang Thlarau ngaihchiatter hlah u Pa Fa Thiang Thlarau ngaihchiatter hlah u an ti e e e a nangmah te nih cun maw Thiang Thlarau ngaihchiatter hlah u na ti thi na ngam maw an ti ah aw amah nan tinak cha cun keimah tu ka that u ti tiang Jesuh an rak dawt. Dawtmi hna, nihin ah Saul a rak si lio ah khan a sual tuk kan ti maw? Jesuh a thattu hna hi a sual tuk kan ti ve sual hna maw? Ṭha te ngai hmanh. Saul le Judah mipi Jesuh that u, that u a titu hna nakin Laimi kan sual deuh. Zeiruangah kan sual deuh ka ti duhnak tampi cu kan si. Annih cu an hngalh lo caah khan an rak hrem sualmi si. Kannih cu kan chuahka ni ni tiang a kan zohkhenhtu damnak kan petu hi Denmark a kan phaktertu amah a si ti kan hngalh. Cathiamnak a ka petu amah a si ti kan hngalh. Ka chungah a um ti zong kan hngalh. A duh lomi kan hngalh. A duhmi zong kan hngalh i a ngaihchiatnak kan he ai lawmhnak kan hngalh i kan hngalh cuahmah bu le kan theih cuahmah bu le Pa zong kan hngalh, Fapa zong kan hngalh, Thiang Thlarau zong kan hngalh i zeizong vialte ah ṭuanvo a ka lak i leidip in a ka cawitu nihin ni dirhmun tiang a ka phaktertu a si ti kan hngalh ko bu hin dawhaw chunglei Thiang Thlarau hi zu le kuak le khaini le mi huatnak in a hrem bakmi kan si nan thei maw? Na chung Thiang Thlarau a hngawng na dih pa hin thluachuah ka pe ti hlah. Na lung a fim ko ahcun ngol. An pe bal la lo. Chungle Thiang Thlarau taksa duhnak hrempa bu in ahohmanh thluachuah kan co la lo dawtmi hna. Khamhnak cu misual kan ca si. Sinatein Thlarau thinlung taksa luatnak tling hi cu Thiang Thlarau lawmhternak in a chuakmi lawngte a si. Thluachuah ti tikah hin zei chaw le va le rian ṭha kha na mitthlam ah cuang hlah seh. Inn khawhnak hna hi thluachuah a si. Mi ngaihthiam khawhnak hna hi thluachuah a si. Pumh tlaihchan hna thluachuahnak a si. Nun thianhlimnak hna hi thluachuah a si. Na co maw ṭha tein ruat ve. Ka chim zungzalmi si. Ha, pate van dir ka te hi. Ka te khan van dir, ka cungah van dir. Ka rawl a ṭam tuk lio ah rawl a ka dangh. Rawl loin ni 50 hrawng ka um i restaurant ah a ka kalpi rawl a ka dangh. Kai lawm la maw? Rawl a ngei i rawl a ka dangh tikah a rawl cu ka lak i ka ei i ka philh kho ti dingah ka ruah lo. Zeicahti si cu ka si a vangh tuk lio, thih kai timh lio ah khan rawl a ka dangh i tangka zong a ka pek. Mah belte cu ka ei dih hnu ah ka kheng kai lak i a cal ah ka cheh. Ka cheh. Nai lawm la maw? Lawm la lo. Zeitin nan um la? Ngaihchia la. Ngaihchia la. A ka dawt tluk in a ngaihchia la. Cun kei kha hruh ka co lai. Kai lawm tuk. Kan kut beng piak ta tuah si. Kei zong hruh ka co la. Damnak an pektu hau Pathian si hi. Ṭuan khawhnak an pektu hau Pathian si hi. Dollar an kengtertu hau Pathian si hi. Kan i lak riangmang i Pathian nih a kan pekmi thluachuahnak in Pathian a cheh ṭhanmi cu kanmah Laimi zumtu kan si. Mah bu cun ka fa dam seh, ka chungkhar ṭha seh, hmailei ah kan lam tluang seh, a tluang bal la lo. Tluang bal la lo. Chunglei Thiang Thlarau hi ngaihchiat a thiam ve, lawmh a thiam ve. Duhmi a ngei ve. A duh bikmi cu hihi si. Amah dawt hi a duh bik cemmi si. Nan pekmi vialte nan tuahmi raithawinak hi ka duh lo salo ti, ka duh bikmi salo ti. Ka duh bikmi cu fek tein na kan dawt hi pei si cu ti. Fek tein dawt timi cu zei zeitik caan paoh ah khoika hmun paoh ah a zei bantuk dirhmun kan dir zongah Bawipa lawmhter. Mah khi fek tein dawt. Kannih cu biakinn lawnglawng ah kan dawt. Thaizing Pathian dawt ah kan van i thaw viar la le Monday to Saturday cu mi hrawkhrol ah kan i chuah dih hoi la. Mah kha Pathian dawt si lo. Thaizing kha kan i ṭam dih hoi la le Pathian dawt ah man i thawh dih. Dawtmi biakinn lawnglawng ah Pathian an dawt ahcun biakinn te ah van daw lengmang ko. Kei cu ka um ka kalnak kip ah Pathian nih a ka dawt caah biakinn lawnglawng Pathian dawt kha ka kal tak cang, ka siang ti lo. Mino hna, zei ruangah dah nan tluk lengmang i nan tha chia ṭhan lengmang i zei ruangah dah teinak taktak hi nan hmu kho lo? Nu le pa vialte, kannih cio zong keimah tal chin zei ruangah teinak kan hmu kho tawn lo ti si ahcun Bawipa, nangmah kan dawt venak te ah i pum ning, nangmah kan dawt venak te ah hin thlacam ning, nangmah kan dawt venak te ro ulh ning, nangmah kan dawt caah ṭhut hi ka thiam tuk ko, kal ve ko ning. Nangmah kan dawt venak te ah hi zu nak nangmah kan dawt deuh, hi khaini nak nangmah kan dawt deuh. Nangmah in dawt hlah ning law ka tong diam cang lai. Nangmah in dawt hlah ning ka zu diam cang lai. Nangmah in dawt hlah ning law ka phomh diam cang lai. Nangmah in dawt hlah ning law ka kal diam cang lai. Nangmah in dawt hlah ning law ka nuar diam cang lai. Nangmah in dawt hlah ning law ka leh diam cang lai. Nangmah in dawt hlah ning ka bengh diam cang lai. Nangmah in dawt hlah ning ca zong ka kuat ve cang hnga. Nangmah in dawt hlah ning law phone zong hi ka ṭhuat ko hnga. Nangmah in dawt hlah ning law ka tlu diam cang hnga. Nangmah in dawt hlah ning law ka pe hnga lo. Nangmah in dawt hlah ning law rawl ka ulh hnga lo. Nangmah in dawt hlah ning law na nawl hi ka ngai hnga lo. Nangmah in dawt hlah ning law ningzah a hngal vemi ka si ka dir hnga lo. Hin tawi mi ka si nangmah in dawt hlah ning law ka ing hnga lo. Nangmah kan dawt caah hnawm ka char i nangmah kan dawt caah sianginn felfai te ka kal i nangmah kan dawt caah hi thil ṭhalo ka kal taknak a si i nangmah kan dawt ai ah nu le pa chimh ka ngaihmi si nangmah kan dawt caah iphah ka bilmi si nangmah kan dawt caah dum ka cuatmi si nangmah kan dawt caah dawhaw a hlu ngui ka pekmi si lawmthawh ka thehmi si nangmah kan dawt caah nangmah kan dawt caah kan ti khawh tikah khin taksa duhnak kan tei te lai. Bawipa in thluachuah kan pek piak ko seh. Ka in selo nun taktak in Pathian na daw ve maw? A hla zumtu hna cu meiphu nih Jesuh na daw taktak maw? Yes, of course. Hluan kan ning ah la Jesuh cu na daw taktak la maw? Yes. Chiti kan in riau la hi na Jesuh cu na daw taktak maw? Daw e. Na hngawng kan in cik la hi na daw taktak la maw? Daw. Kannih cu zu palang pakhat in na Pathian cu na daw taktak maw? A van kan tiah. Aw crusade lio cu ka dawt ko na te khoi tu lio cu van ti. Nam salo, nam salo, fei zong salo, meiphu zong salo, zu palang te. Khaini nih iang nei nawn te khin na Pathian cu na daw taktak ko ti na Efia pa phak lio ah khan khoi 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 na daw taktak maw si aw kha lio cu ka dawt ko na te khoi i daw ṭhan si. Kan unau pakhat nih kai phiat kho lo e a ka ti. Ai phiat khawh lo mi te kha ka chimh. Raw ka ul kai phiat kho hlei lo. Thla ka cam kai phiat kho la lo. Khem ka kai hi cu siapa chim ngam zong si lo. A tam tuk pali a cang ti. Sia pakhat sinah ka kal, cucu tuah ka ti ka tuah. Eh, a ngah lo. Nangmah sin tiang ka hon i mah i ka luat lo ah cu za seh ka ti ve cang la ti. A donghnak ah cu pi le pu chiatsernak ah khan a puh. Kei nih ka timi cu Pathian nih an dawt maw ka ti. A ka dawt. Thihnak chung kha an khamh ko lo maw ka ti. Ka khamh. Motor nih a rak teihmi kong kha Pathian nih a ka hmuhter. Tuchun zongah ahodah a si? A birthday a thei lo i Pathian nih khan a birthday a pek cu. Na kut von ka thlir piak nih ahodah a si? Bawipa thluachuah pe seh. A chuah ni birthday a thei lo. Tuchun ah tuchun lawnglawng ah a birthday thei. Kan kut beng piak ta tuah sih. Bawipa nih a ka hngalhter le kai lawm tuk cu. Zeicah cu hlan lio ah khan birthday kha mu khi kei ka chuah lio ah cu cawfa hrin lio kha si hi ti puan kan i chinchiah le mah bantuk khin a ṭhangmi kha kan rak tam ngai cu. Pathian a ṭha tuk. Kha kha cu ka van pial ta ba bia mu. Mah mipa zong cu Pathian nih a dawt ning kong kha a philhmi a tam tuk tikah khan mah lio ah ti khan na um i mah lio ah na ce a van ṭap thluahmah. Ṭap thluahmah. Le ram thumnak na phak zong hi zohhmanh na philh le si cu na ruat lo le si cu khoi van ṭhu bia i ruah tuah si ka ti hi bantuk bia kan ruah na saupi bia kan ruah i Pathian nih a hei dawt ve ning kha Ramai Pathian nih khin a van pek ṭhan tikah a celh bak lo a ṭap thluahmah i Bawipa nih an dawt bak ti ka ti. Cat lo a ka kui a ka dawt bak ko. One side kha kan lim cang i B side kha kan van hal ṭhan tikah Pathian te na daw ve maw ka ti. Ka ngai bal lo ti kha bantuk kha ka thei bal lo ti. Na Pathian na dawt taktak ahcun na tei la ka ti. Pathian a dawt ve lo ning le ka rak dawt ve lo ning te kha ka van tah tikah ka rak dawt ve hlan ah zeihmanh teimi ka nei lo zia kha tette ka khan i Pathian rak dawt taktak ko ah hin cun a khaluk laknak kha Pathian nak nakin zeitik hmanh ah khin a pakhatnak chiah kan duh ti lo ning kha ka van hal tikah cun Zia Pathian nih a ka dawt ti cu Ka chim lengmang i atu zong cu ka mitthli kai thlak na te Pathian dawt pei ka rak thiam lo hi ti. Na tei lonak cu Pathian na dawt lo man a si ka ti. Cu ni thawk cung Bawipa nih teinak a pe. Kan tei khawh lomi a taktak ahcun Pathian dawt ve lo man kan comi si. Na Pathian na dawt taktak tik lawngah khan na tei te lai. Tuzan caan ah na Pathian na dawt taktak i tei bal lomi tei khawhnak Bawipa nih an pe ko seh. A Pathian a daw taktakmi hna cu an lung a sau dawh. Thintawi an thiam tuk ko, an lung a sau dawh. Or hi an nei ko. Kuin ya thawt hi ka theih rih tu tiang in. Zudin hi ka theih rih. Beer thawt hi ka theih tuk rih. Asinain ziruang thla ka tong lo. Kuin ya nang nangmah kan dawt deuh. That's it. Aya aza zei Atu zong hin nupi fa zia na kal tak i tiin thawngṭha na chim. Inn kip ah nai ṭhial, khua kip ah tikhin na vak vai i na ngai hna lo maw, a har lo maw, chaw le va te kal pah ko ca ti khi hei um sual seh law Jesuh ka dawt ve nak te kan ti hna la. Chim ding ka nei lo. Tuzan caan ah dawtmi hna Pathian nih a kan dawt i program ngampi a kan serpiak i tuzan ah a dongh lei kan phan. Bawipa min thiang thang si ko seh. Pathian nih a kan dawt ti lawng maw kan lawi la? Khoma tu chia u selaw Bawipa ka dawt ve cang la timi ah khin stop tuah hram hna usih. Ahodah Bawipa daw ve la mino pawl? Bawipa nih ti cu Peter zong kha voi thum a hlawt i voi thum a hlawt ning tein voi thum bia halmi cu hi vialte nakin na ka daw deuh maw? Hi vialte nak na ka daw deuh maw? Bia a hal hlan ah zeidah tuah ti si ahcun Jesuh kha a hlawt, a kaltak, tiva a kal ṭhan, a hawile he sur an vorh, nga pakhat hmanh tlaih lo. An tlaih lo tikah khan Jesuh a pawngah a va kal i a vai lang i Peter sur kha ai su cuahmah cang i nga a tlaih lomi a hmuh tikah Peter hawng pakhat na tlai lo ti kan i siu selaw zei kan ti la Peter na tlai lo maw? Tlai hlah. I ceih, mah ruang dawh kal hlah kan ti cu. Na rim la maw? Hi hnu ra ti hlah an thei maw? Na hawile cu na hei ratpi rih hna. Zang khuadei te na kawlmi kha, ti nih an fenh lomi kha, na van ṭha rih kha. Ṭhu kan ti lai. Laimi cawnpiak dan si cu. Warning kha kan hei pek pah la, a hnokhaw kha kan hei dawh pah la. Na sur hi zuar cang hi hnu ra ti hlah. Thei maw? Jesuh nih cun a thuk deuhnak ah va vorh law ti. A vorh i tampi a tlaih i a thinlung a van dam. Bawipa kha a van upat a van ṭihzah. Mah cun a paw a ṭam kha Jesuh nih a hngalh i a paw khimnak dingah nga kha rawh i a eiter ṭhan i a fresh dih hnuah a mitku zong a hrio dih hnuah a paw te zong a khim hnuah a tha vialte a dam hnuah khan ai cimi vialte zong a van ro hnuah khan serem te a ṭhut hnuah khan Jesuh nih nga na tlai cang i kan tlun tak cang la mu tiah a ti lo. A rak i kenmi biarovuih kha chim hram a van i thawk. A duh tukmi nga kha a pawngah um i a tlaihchan tukmi a hawile kha an pawngah a um bu ah khan hi vialte nakin na ka daw deuh maw? Peter nih cun a celh lo i Bawipa kan dawt cu na hngalh ko te ṭap pah thluahmah. Nang le kei zong hi direct pi in Laitlang ah kan hal sehlaw kan i har tuk la. Malaysia le India hung kan hal sehlaw kan i har tuk lai. Pathian nih aw ka fa hi a thuk deuhnak ram thumnak ah hin van phantar ning law inn ṭha te van pe ning law Motor te hin pumhnak ah van kalter ning law thadam ngai in ka van chiah lai i ka mi hna hmang ka hal ve tuah la an ti i Pathian nih an pekmi thluachuahnak tampi hmai ah atu hi na ṭhu i Jesuh nih tuzan ca zong an hal ṭhan. Na tlaihchanmi a lo in na celh lomi vialte zong hi keimah kutchuak in a chuakmi lawngte an si ko ah hin cu vialte kan pekmi thluachuahnak nang na ka daw deuh maw tiah tuzan caan ah an hal ve. Kan si vangh tuk lio hung kan hal sehlaw kan leh kho hnga lo. Kan rawl tam tuk lio ral lak ah kan hal sehlaw kan leh kho hnga lo. Dawla kan van tlaih cang, rian ṭha kan van nei cang, kan ngan te dam, ṭhutden ṭha a kan ṭhutter hnu ah ka fale hi ka hal ve cang hna la. Peter a hal ah hin Jesuh a ningzak lo. Zei ruangah? A rak dawt tuk ve caah na ka daw ve maw? Kei nih hin na ka daw ve maw kan ti ngam hna la lo. Zeihmanh kan dawtnak hna kong hi chim awk ka nei rih lo caah. Nain Jesuh nih cun Peter kha na ka dawt ve maw a ti ngam. Nang le kei nih teh tuzaan caan ah zeitindah kan leh ve lai? Bawipa kan dawt ve kan ti la maw kan i ruat ko rih la dah? A kan dawt tukmi Pathian nih hin dawt ve a duh tuk i kannih tu nih cun a kan pekmi thluachuahnak lila in a hmai kan benghnak chunglei thiang thlarau ngaihchiatnak ding tu kha kan tuaktan. Phak deuh in van chim ahcun biatak kan hngalh lo caah kan rak hrem sualmi hmanh um, um, um ai kun. Mi kan huatnak in kan hrem, nehsawhnak kan kan hrem, cheuhra cheukhat pek duh lonak kan hrem, Pathian mi hna nehsawhnak kan hrem. Thlacam duh lonak kan hrem, Bible rel hi a ca cu rawl thaw bik si. Bible zong kan rel piak huam lo. A thil thuam hi nun thianhlimnak a si natein kanmah lawng kha nikhat ah vui hnih vui thum kan ei i anih cu a rawl simi Bible vui khat te hmanh kan pe duh lo. Vui khat te hmanh kan pe duh lo. Kannih cu kan mirtlor, kannih cu cu rawl he kan ti, cu ei he kan ti, cucu he a hang he kan ti, cu dawr ah cun a va ei si kan ti. Asinain chunglei Thiang Thlarau tu cu a pong ah Baibal kha a rim lawng kan theihter i rawl kan pe duh bal lo. Pathian kan thangṭhat a vai lawmh ve lai ning, thla kan cam ah a vai lawmh ve lai ning, kan sual kan i ngaihchih a vai lawmh ve lai ning, Baibal kan rel ah hin a vai lawmh ve lai ning. Mary nau kha zei ruang dah a cawl? Ai lawmh caah a cawl. Zei ruang dah Elizabeth naute naute kha a cawl? Ai lawmh caah a cawl. Nihin kan naute hi a cawl maw asiloah cawl lo pin dah a ngaihchia? Tengtale in dah kan chiah? Cu hmanh cu si lo, Bible tu rel piak lo hlei ah khan a, a hua cemmi kha kan rawn. Nihin ah ka kal tak cangmi zu khi ka teng u law ka fale, ka kut he ka ke he ka tlai u law, ka ka ha hin ka rawn chih u law, ka lung a fim ko ahcun ka thih tiang kan philh kho hna la lo. Nan zum maw? Zei ruangah? Ka duh lomi kha na kan tlaih chih i ka ka nan rawn caah khan a fah tuk ah ka ruah lai. Kan chunglei Thiang Thlarau nih a duh lo cemmi cu zu a si i a toih bak a toihmi Laimi kan si nan thei maw? Mi huat a duh bak lo nate a toih bang kan toih hnawh. Jesuh lio caan ah in Jesuh an rak hrem hi zarkhat hmanh an hrem manh lo. Thlan ah an vui i a tho ṭhan. A thi a tho ṭhan colh. Zarkhat an rau lo. Sanain kan nih zumtu ai timi chungkhum thiang thlarau a neimi nang le kei nih cun zingzan in kem in kan kan hrem. Movie ṭhalo in a ngaih kan chiatter. A za kan ti lo, khain in kan dolh rih. A za kan ti lo, kuak in kan hrem rih. A za kan ti lo, zu in kan toih rih. Minung pakhat khan in na duh lo taktak mi mati khan in tuh sehlaw na cat la maw? Na duh lomi kha Thiang Thlarau pe ve hlah. Bawipa a za a ti ahcun na cat la lo mu. Annih hna nih cun zarkhat lawng zarkhat man ting lo. An hrem tlawmpal ah thlan ah a lut. Kannih zumtu Thiang Thlarau a nei cangmi Laimi tampi cu zeiti? Nizan ti ni kan hrem lawng si lo. Thawngṭha kan theih hnu zongah atu hi kan ngeih pa zongah a hriamnam ai chiahmi kan tawl rih. Jesuh hremnak ding hriamnam ai chiahmi chungkhar nan thluachuah a pit thluahmah rih la thei u. Kan sualnak kan i ngaihchih ahcun thluachuahnak a toih in a kan toih ve lai. Hate ngai hmanh dawtmi. Kan rak hrem kha kan theih lo caah kan theih ko bu zong kan hrem men la. Tuzan ahcun Bawipa nih ka hrem ti hlah an ti. Kan pekmi hmangin ka sawhchih ti hlah an ti. Ka chat lo e an ti. Na lung a fak bantuk lungfah a thiammi ka si an ti. Rawl tam na hngalh bantuk rawl a tam bel a tam a hmangmi ka si an ti Thiang Thlarau nih. Duhmi na nei bantuk duhmi ka nei ve. Duh bikmi ka neimi zong a um i cucu nangmah nih na ka dawt ka duh, ka duh bik ti. Na hrem rih ko la maw? Nai thawh rih ko la maw? A za ti loin dah na ṭang rih ko lai. Pathian hrem ah i thawh hna hlah usih. A ṭhatnak kan tuah khawh lo hmanh ah a ngaihchiattertu cu si hna hlah usih. A ngaihchiattertu cu si hna hlah usih. Daw cikcek ding cu Thiang Thlarau a si. Nan sin ka rat ah hin sukhette ka rak i ken i vanlawng ah ka ngu sual ah ka ti hngawng ngiar te kha ka rak i ken rih. Ti kha pekpiak ka tong. Rawl te kha chumhpiak cia te tu tiang ka ei. I pha tha ka ei, ka it. Ka thut ka dir ka sia rem tuk. Zeital hi Jesuh tem innak hi kai hrawm ve kho hnga maw ti ka kawl le ni tuchun hna kha caan tam deuh in kan van thu ka kei cu ka dia riam bak. Sarem tuk Pathian rian tuan ka duh lo. Tuar lo ngai i Pathian rian tuan ka duh lo. Hotel um zong hi ka duh tuk ve ko la. Asinatein Pathian aa lawmhnak kha ka kawl deuh a hau. Zeidah chim ka duh? Nan sin ka rat lio ah hin ka thlen pakhat hmanh zong ka chuak lo. Ka tuarnak nih chim awk ding pakhat hmanh ka nei. A ṭap lam ka ṭap. Vanlawng hi zei ruang dah kai cit ti ka ruah ka ṭap. Motor zei ruang dah kai cit ti ka ruah ka ṭap. Zei ruang dah ka hei i manh lo ve ti ka ruah hin ka ṭap. Khoika dah ka rak ṭhu ti kha ka hngalh caah ka ṭap. Khoika dah ka rak um bal ti kha ka hngalh caah ka ṭap. Khoika dah ka cawi ti kha ka hngalh caah ka ṭap. Motor cung ka ṭhut ah hin ka ṭhu bal maw timi kha ka ruat. Thil ṭha ka ei ai ka ei bal hme maw ti kha ka tuak. Ka dir bal lo na ka dir tikah hin ka dir bal mi hme maw timi ka tuat tikah ka celh lo. Cu tluk a ka dawtu cu mah lung ka fah tal la dawtmi. A kan dawtu daw chin ko hna usih. Daw chin ko hna usih. Kei cu nan sinah hnangam tein ka ra. Nuam te ka ra. Nang zong tuzan caan hnangam tein na ra. Sihmanhsehlaw mu na chung ka chungah a um dingmi Thiang Thlarau hi vanlawng ai cit lo, ka tia zawh lo, motor na ra lo. Thisem lam a zul i an tahnak ding vailam pun in na chungah a ra hi na thei maw? Nangmah bantuk ti ai hun lo na thei maw? Nangmah bantuk thil thlen cia ra lo. Nangmah le keimah bantuk thlalang bi na ra lo. A nei chun angki le bawmi kan phoih piak ni vailam an tah na thei maw? Kan chung i Emmanuel ai can hnu ah maw kan nolh ko rih la maw Laimi? Khoika dah ai ti, khoika dah rak ṭhu i, khoika dah rak thi ti kan thei ko cu teh. Cucu a kan dawtu Pathian si. Thlan man vuinak an nei lo. Ai hlan chom. Chuahnak ah ai hlan chom. Hlan chom peng in thawngṭha rak chim. Vuak kuang lawng zong ai hlan chom. Ka fa cungah Immanuel kai can te tikah hin nolh nemmam cu a kan dawt tuk te la ti ruah chan ah rat ko lio ah hin maw kan nolh ko rih la dawtmi hna. Laimi, Laimi, Denmark a ummi ka dawtmi kan mi hoi hna. Jesuh tu hi dawt ko usih. Jesuh tu hi kuh ko usih, re ko usih. Amah a ngaih a chiat ahcun mu kanmah tu hi kan cal la lo. Bawipa nih na ka daw la lo maw a kan ti dawt ve a duhnak te a kan chim hi kan i tlak caah a si lo. A thisen man kan si caah a si. Jesuh hremmi hremnak ding ca kan hriamnam hi ṭhumh viar dih cang selaw surrender dih cang hna selaw Khrihfa ralkap min ah tho ṭhan tuah selaw a kan pek hnga ding mi thlarau laksawng kha i put u selaw ral doh ve cang hna usih. Pasal ṭha nusal ṭha tho ṭhan tuah usih. Dawmi hna tuzan caan ah hin Pathian nih na ka daw maw an ti ah hin na daw ve la maw? Na nawl si. Na nawl si. Ahohmanh a kan hne lo. Dawt khawh ve nak na nei, dawt lo khawh lo nak na nei. Up to you. Up to you. Bawipa nih hin na ka daw ve maw ti an hal tikah hin na hlawt zat in an dawt an hal ve. Peter voi thum a hal i voi thum ning te a hal bantukin vui thong khat na hlawt zongah an hal ṭhiamṭhiam an kal tak lo. Bawipa min thiang thang si ko seh. Kir ṭhan tuah hna usih dawtmi hna. Peter colh lo. Ai thawi a sur a chiah ta. Ahodah Jesuh a daw ve lai? Ahodah vawlei kal tak in Jesuh hnu a zul ve lai? Ahodah taksa duhnak a kal tak khawh ve lai? Jesuh a dawtmi lawnglawng kan si lai hi. Pathian nih a ka dawt tinak tiang lawng i lawm hna hlah usih. Pathian dawt ve nak ah i thawh ve cang hna usih. Jesuh nih tin na ka dawt taktak ahcun a ti. Zum hi a duh kho tuk a rak deh lengmang mi bantuk a ka deh sual la a ti. Na ka dawt taktak ahcun tiah a beuh ṭhan. Ka tu zohkhenh hna ti. Nihin ah pastor ka si lo ti hlah, tukhal ka si lo ti hlah. Tu nakin a sunglawi deuhmi Thiang Thlarau a zohkhenhtu ding, a lawmhter tu ding, a ngaih a chiatter lo tu ding kan si ve nan thei maw? Tu nakin Thiang Thlarau a sunglawi deuh. Bawipa thawng lawnglawng te tuzan kan ṭhu. Bawipa thawng lawnglawng te si. Cu tluk tluk a kan dawtu na dawt ve lo sual ahcun dawtnak caan na nei sual ah lo. Vailamtahnak ah an thlai ve mi misual pa pakhat cu Jesuh dawtnak kha a tingco i nihin ah paradise ah van ah na kai ve la ti tu cu a ngai manh ko. Pa sinah paradise ah cun a phan ve ko lai. Asinain a puai tukmi cu Jesuh dawtnak lawng a co man i Jesuh a daw manh lo khan nan hngal maw? Nihin ah Laimi tampi Jesuh dawtnak cu kan co ko nate Jesuh a dawt manh lomi kan tam tuk. Zei ruangah? Vawlei vailam nih a kan tah thluahmah cang. Taksa duhnak vailam nih a kan tah dih cang i kan phone nih thilri a kan khenh i kan lai thil te pawl thilri a kan naingai nih thilri a kan khenh i vailam vawlei vailam a kan tah caah kan ṭum kho ti lo. Jesuh dawt manh lo nun liam Bawipa nih a kan siang lo. Jesuh dawt manh lo Bawipa nih a kan siang. Bawipa nih a ka dawt ko, ka dawt ve ko la timi vialte nan biakhiah bangin nan thinlung ah tuzan caan ah Bawipa nih rian ṭuan bantukin thih tiang Jesuh a daw thai khotu Jesuh lei ah Jesuh a hremtu rak si ko hmanh seh a ṭantu ah nan can dih khawh Bawipa thluachuah pe hna seh.